Ngabantu abayi-2,759 abosuleleke ngentsholongwane yeCORONA kwezi yure ezingama-24 ezigqithileyo, nto leyo ilithatha inani labantu abaye bosuleleka i-COVID-19 kweli yalibeka ngaphaya kwe-1,602,000, ukanti kota yeli nani ngabantu abakwiphondo laseGauteng. Ngabantu abangama-72 abaginywe ngulo bhubhane kwezi yure ezingama-24, nto leyo ilibeka kwi-54,968 inani labantu abaphulukene nobomi babo ngenxa yale ntsholongwane, ukanti abantu abanale ntsholongwane abangekaphili kuyo bangaphaya kwe-27,000. Lenyuke ngo-68% izinga labantu abosuleleke nge-COVID-19 eMntla Koloni kwezi ntsuku zisixhenxe ezigqithileyo, ngelixa eli zinga lenyuke ngo-63% eGauteng, ukanti lenyuke ngo-47% eLimpopo, lenyuka ngo-42% eMntla Ntshona, ngelixa lenyuke ngo-39% eNtshona Koloni. Ngabasebenzi bezempilo abangama-25 abosuleleke kwezi ntsuku zisixhenxe ezigqithileyo. Isebe lezempilo lithi lisebenzisana namaphondo onke kwizicwangciso zokukhawulelana nomsinga wesithathu wale ntsholongwane xa uthe wafika. Uluntu luyabongozwa ukuba luqhubeke lunxiba imask, luhlambe izandla, luthobele yonke imiqathango yokuthintela ulosuleleko kwaye lungahlali kwiindawo ezivalelekileyo ezingenamoya ungenayo.